UNICEF ने अगरतला प्रेस क्लब में त्रिपुरा student federation team की ओर से एक महत्वपूर्ण प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया और इस प्रेस वार्ता के माध्यम से मुख्यमंत्री के काफिले ने कल 12 घंटे के बंद का आह्वान किया। साथ ही कल्प्रिट को दो छात्रों को उनके सामने ही हिरासत में लेने और पीटने के लिए दंडित किया। Je ghotona, je khoroknwi student je bujakmani, traffic police bai twlangwi bujakmani, boni office twlangwi bumani, kaisa official staff rok bumani chwng sai mano, chwng jotono sai mankha. Chwng totally nukha oro je failure, administration ni failure. Amtwi khe atrocities khlaimani students ni uporo amo belai khe chaya, chwng amo condemn khaio. Tei bo chwng nukha, amtwi khe indigenous community rok, chini chwng sai mano Mark Hasin Jamatia, Kiran Kumar Jamatia song bo bwtharjakha. Aboni bagwi chwng sai mankha, chwng nukha, it is totally the failure of the government, ba administration ni failure. Haini bagwi chwng je students bujakmani, innocent student, bongno bukha, borokno spare khlai, even private parts, which is totally a violation of human rights. Amtwi khe chwng bumani nuk tongo. Aboni bagwi chwng khwna 12 hours ni bagwi Tripura Students Federation, TSF ni bwkhaktwi 12 hours ni bon chwng dabukha. 5 AM ni simi 5 PM jora khwna bon tongnai. Aro chwng koinai joto lukurokno cooperate khlainani, joto takhuk bukhuk, irrespective of political colors, ba jekuno caste, creed, amo naiyawi chwng khwna bono jotono cooperate khlainai bai chwng kobogo. Tai a bon to tabuk chini milk bank, electricity, je kalbari tongnai rok, wedding, ambulance rok, amorokno chwng chalogwi tonnai. Borok exempt khlaijaknai a bonni. Tai exam duty tongnai rok, borok khe thangmanai, je porikha tongnai rok, bongni bagwi khe chwng open khlai rwnai. Haini bagwi chwng joto lukurokno koinai, amo first time ya chwng sai mano je incident wngmani, every chwng nugwi tongo, every time no je incident wng tongmani, amoni bagwi chwng amo tei tolerate khlaiya, government ma nainai, tai chwng sai mano je Angel Reang ni sakao jeta case khlaijakmani, abono withdraw khainani wngthung. Aswkno hambai. Sir, khwna kwbangma colleges ni exams tongo, borok exam conduct wngnai, borok exam bo cancel wngnai, bai bono preparation tongo. Aswk bono sakha je emergency service like milk van, electricity, delivery, tai ambulance, tai exam rok tongkha hwnkhe aborok o bon ni phataro tongnai. Okay? Hasteni lukurok o bondo borok manwi dena hano. Obo chini borokni sakao, Tiprasa rokni sakao o atrocities khlaijakmani. Obo sudu atrocities simi ya, chini borok khoroksa bujakmani, abo chwng jotono bujakmani khlaio. Aboni bagwi manwi nahanai nahaya abo chwng nainani kok ya, tamkhai chini protection no chwng khlainani bagwi chwng o bon ringkha. Tabuk chini borokni thani o bon no bwswk manwi nahanai nahaya. Ani question tongnai. Je nok je bon ringkha, state government ta message rwnai, plus je Tiprasa minister wngthun, MLA wngthun, je luku adong rok khoroksa phano o je incident twi tabuk sak jora khorang tisai ba, abole tamni bagwi no nangna? A question hwnkhe abo borokno swngkhai chanai, tamno khe chwng joto chini borokni leader rokno chwng koimung rohoro norokni bisingtwi. Je o incident wngnani kok tongmani ya. Tamni hwnmale chini borokni sakao khoroksa phano wngthung, khoroknwini phano wngthung, Angel Reang eba khe Abhijit Debbarmani sakao phano wngthung, abo chini joto sakao no abo bujakmani khlaikha. Abo total failure of the government. Whatever post you hold, jesa post o phano tongdi, abo failure khlaikha. Abo ST Atrocities Act ni under o khlaio, tai abo totally human rights violation. Aboni bagwi omo hai jodi nungwi thangkha hwnkhe TSF sudu o 12 hour bandh bai simi tongla, chwng teibo kotor movement khlainani baidhyo wngnai. Chwng wngkha TSF eba Tiprasa rok hwnkhe kwchang kwchang khai tongnani hamjago, aboni bagwi kwchang kwchang khai tongnani thangkha hwnkhe nini o police personnel je traffic police ni Kishore Bonik, bo kwbangma slang words use khaikha, je abono racism, communalism tubunai jat word, abo norok aphuru khnakha hwnkhe saimankhamu. Borokni private parts jagao bo buwi norok hai tribal bororok norokno buphano norok kunu khaimaya, norok thwinani nango, amhai words rok use khaikha. Aboni bagwi amo hai police in a very bad situation. Now TSF and Tiprasa is a peace loving people. We would like to live with peace and dignity. So we appeal to the government that the culprits be booked and be punished as we have said. Now on this regard, we are calling 12-hour bandh, that is tomorrow, the 17th of January 2022. The total bandh, whole Tripura bandh, and we will be having few picketing spots all over Tripura, though in some place it may not be very effective, however, there will be total bandh all over Tripura. Now, those things like milk van, electricity, wedding, ambulance, and some other emergency services will be out of the purview of this bandh. বন্ধটা কতক্ষণের জন্য? Sorry? কত ঘন্টার জন্য বন্ধ? 12 hours bandh from 5 a.m. in the morning to 5 p.m. in the evening. Agartala শহরে কোনো জায়গায় কি পিকেটিং করা হবে? We'll see, hopefully. Which area? কোন জায়গায় করতে পারবো? We'll be sitting this evening and decide where to sit and where to do picketing. And from your channels, we would like to request all Tiprasa people, the indigenous people, the peace-loving people, irrespective of caste, creed and color, to cooperate with us and make the bandh a successful one. Agartala. In fact, if I'm not mistaken, this would be the first press meet of the Central Committee of TSF. On my right is the General Secretary, John Debbarma, and on my left, President TSF, Biswa Kumar Debbarma. And I am the Chairman of the Advisory Board. By wishing a belated New Year, we would like to brief a few things today. So, as you are well aware that on the 13th of January 2021, sorry, 2022, some of our students, namely Angel Reang and Abhijit Debbarma, as they were coming back from ICFAI University, from their college, on their way near Circuit House, their vehicle broke down. So as a result, the traffic police have picked them up along with the vehicle, taken to Traffic Bhavan, and they have beaten up very seriously, which is a serious issue to the student community of Tripura. Now, on this regard, TSF as well as the have lodged a complaint where it was not practically registered so far. Now, police personnel or traffic police beating up students is a heinous thing. We totally condemn this act of the police personnel, especially under the leadership of Kishore Bonik. Also, this falls under the ST Atrocities Act 1989. We would appeal to the government that Kishore Bonik and other personnel should be punished and they should be dismissed from their job. Now, this is not the first time that our indigenous people are being harassed by police personnel, and I feel, TSF feel that this is a total failure of the state government and the administration. We also have noticed a few months back that Mark Hasing Jamatia and others, Kiran Kumar is also brutally killed by their own TSR Jawans, where the government failed to take action against them. Want justice, justice লাগে। সবখানেই যদি আমাদের উপরে এইসব মারধর কোনো না কোনো সাইড থেকে এরকম হয়, তাহলে মানে খারাপ সিচুয়েশন আসতে পারে। এটাই from your channel, আপনাদের চ্যানেল থেকে আমরা সব কি শান্তিভাবে থাকুক বা এইসব আমরা প্রার্থনা করি। আর আমরা কালকে, আগামী কালকে 12 ঘন্টার বন্ধ রাখছি, সকাল 5টা থেকে বিকাল 5টা পর্যন্ত ত্রিপুরা স্টুডেন্টস ফেডারেশন সারা ত্রিপুরাতে বন্ধ। এই বন্ধে পরীক্ষা যারা আছে তারা পরীক্ষা চলবো, অ্যাম্বুলেন্স, কি শাদি, বিয়া টিয়া ওইটা চলতে থাকবো, electric, milk van আর কোনো ইমার্জেন্সি সার্ভিস থাকলে ওইটা চলবে। শুধু এডিসি এলাকায় না সারা ত্রিপুরা রাজ্যে? সারা ত্রিপুরা। আচ্ছা, যার বিরুদ্ধে কথা বলেছেন যে কিশোর বণিক, তাকে তো সরানো হয়েছে এবং তার বিরুদ্ধে তদন্ত করার জন্য অফিসারকে দায়িত্ব দেওয়া হয়েছে, তারপরেও এই বন্ধ কেন? এখানে আমরা চাই অ্যাকচুয়ালি ওইটা ট্রাফিকের মানুষ। আমরা জানতে পারছি যে সাম দেববর্মা, ডিএসপি কি জানি? কোয়েলিয়া। হ্যাঁ, কোয়েলিয়া দেববর্মা। ওনারেই মানে এই রেসপন্সিবিলিটিটা সব দিয়া उसको। তো যেখান থেকে ইনসিডেন্টটা উৎপন্ন হয়েছে, ওইখানে ওই ইনভেস্টিগেশনের জন্য ওইটা করা হয়। অন্য সেপারেট ডিপার্টমেন্ট থেকে তারা ওইটা করলে আমরা হয়তো, we could have thought about it. তো এখানে তো আমি নিজে দুষ কইরা আমার আরেকজন অফিসারে এটা ইনভেস্টিগেশন করলে তো আমরা মানবো না, না? এর লেগে আমরা এই আমরা বন্ধটা আগামীকাল 12 আওয়ার্সের জন্য বন্ধ রাখছি। আচ্ছা, এই বন্ধের আগে কি আপনারা রাজ্য সরকারের সাথে কথাবার্তা বলেছেন এই বিষয় নিয়ে? না, আমরা গতকালকেও, এর আগেও আমরা প্রেস মিট করেছিলাম যে we have given a deadline যে এরকম এরকম কন্ডিশন, একটা এঞ্জেল রিয়াংয়ের বিরুদ্ধে যা কেস হয়েছে ওইটা উইথড্র করতে লাগবে। তারপরে ওই কেসটা, আমরা কেসটা ওইটাও রেজিস্টার হয়েছে না। আর যে কথা কইয়া মারধর করছে ওইটা খুব খারাপ, এর লেগে ওইটা কমিউনাল টেনশন আনতে পারে। ওই রকম ভাষা যেমন ইউজ না করে, প্রাইভেট পার্টসে লাঠি মারছে, অনেক কিছু করছে, তারপরেও আমরা 2-3 দিন ধরে চুপ আছি। এর লেগে আমরা এখন বাধ্য হয়েছে যে আমরা বন্ধ ডাকার বাধ্য হয়েছি। দাদা, বন্ধ এখানে মানে কি জাস্টিস হয়ে যাবে? এখানে আমরা এটাই চাই যে আমরা শান্তি শৃঙ্খলা ভাবে থাকতে চাই। আর এটা এসটি অ্যাট্রোসিটিস অ্যাক্টের আন্ডারে পড়ে, তখন এটা totally human rights violation, এটা যেমন না হোক। দাদা, বন্ধ মানে কি জাস্টিস পাওয়া যাবে, সেটা কি আপনি বিশ্বাসী? আমরা এটাই বারবার কইতে চাই যে এইখানে আমাদের মধ্যে কেউ ইনস্টিগেট করতেও পারে, আমাদের মধ্যে কেউ কমিউনাল সেন্টিমেন্ট আনতে চায়, এটাও হইতে পারে। এটা আমরা আনতে দেব না, এটা যেমন না হোক। আমরা ওই যে কালপ্রিট, তারে এসটি অ্যাট্রোসিটিস অ্যাক্টের লয়ের মধ্যে বা অন্য কোনো অ্যাক্টে তারে পানিশমেন্ট দেওয়া হোক। টিএসএফ ডিমান্ড করে যে তারারে টার্মিনেট করা হোক জব থেকে, আর ওই রকম কাম যেমন কোনো অফিসার বা কোনো কনস্টেবল, কোনো গভর্নমেন্ট অফিসার এই কামটা যেমন না করে ইন ফিউচার। সবাই জানেন, 13 তারিখ জানুয়ারি 2022 আমাদের স্টুডেন্ট দুইজন ইকফা ইউনিভার্সিটি থেকে আইতাছিল। মাঝখানে সার্কিট হাউসের কাছাকাছি তারার গাড়ি নষ্ট হয়েছে। তখনই কোইন্সিডেন্স যে আমাদের দেশের চিফ মিনিস্টার বিপ্লব কুমার দেব আর ওনার কনভয় আসছিল। তখন তারার গাড়ি, ওই যে আমার স্টুডেন্টসের গাড়ি, তারার গাড়ি ব্রেকডাউন হয়েছিল। তারপরেই traffic police under the leadership of Kishore Banik, তারা দুইজনরে আর ভেহিকেল সহ উঠাইয়া নিয়ে ট্রাফিক ভবন প্রাঙ্গণে নিয়ে গেছে। ওইখানে তারারে খুব জোরদার মারধর করছে, even private parts ওইখানেও মারছে, আর অনেক খারাপ খারাপ ভাষা দিয়া তাদেরকে মারছে, কইছে, পিটা দিছে খুব তারা। এখানে রিপোর্টও আছে, তারার CT scan, x-ray টেক্সরে এসব আছে। এটাই আমরা নিন্দা জানাই যে এটা গভর্নমেন্টের টোটাল ফেইলার। এটা যেমন ফিউচারে কন্টিনিউ না হয়। আর শুধু এটা না, তারা কমিউনাল ওয়ার্ডসও ইউজ করছে। আমরা টিএসএফ বা টিপ্রাসা, আমরা শান্তি শৃঙ্খলা, ভালোবাসা চাই, আমরা ওইটাই সবসময় চাই। আর এখানে আমরা কমিউনালিজম আনতে চাই না। আর যদি ওইভাবে পুলিশ অফিসাররা বা পুলিশ পার্সোনাল বা অ্যাডমিনিস্ট্রেশন যদি ওইসব ভাষা ইউজ কইরা থাকে, তাহলে ত্রিপুরা বহুত খারাপ পজিশনে যাইব। আমরা ওইখানে নিতাম চাই না। এর জন্য তারপরে অ্যাঞ্জেল রিয়াংয়ের বিরুদ্ধে পুলিশরা তারা কেস ফাইল করছে, ওইটা আমরা without any condition তারা উইথড্র করুক। আর আমরার মধ্যে যে কেস করছে, ওইটাও কিন্তু এখনো সেপারেটলি রেজিস্টার করা হয়েছে না। এটাই আমরা চাই যে শান্তিপ্রিয়ভাবে আমরা সব থাকতে চাই। এলিগে ওই